Jesus going to come and do? Qui est celui-ci qui vient de l'homme? Qui est celui-là qui vient? C'est Jésus-Christ. Who is that man who is coming? It is Jesus Christ. De Bosra en vêtements rouges. Les habits de Jésus est rouge. Pourquoi ses habits est rouge? Un habit éclatant. His clothes are just red. Porte So un white. habit éclatant, mais son habit est rouge. So he's wearing some bright clothes, but his clothes are red, white. Et se dressant avec fierté dans la plénitude de sa force. Continue. So go ahead. C'est moi qui ai promis le salut. Dieu qui a promis le salut, celui qui vient. So God promised the salvation. It is this one who is coming back. Qui est le pouvoir de délivrer. Dieu, Jésus-Christ, a le pouvoir de délivrer les hommes. So he got the power to deliver people. Pourquoi tes habits sont-ils rouges? Pourquoi les habits de Jésus est-il rouge? Pourquoi ses habits sont rouges? Why are his clothes so red? Pasteur, pourquoi ses habits sont rouges? So my sister, why are his clothes so red? Lis. Et des vêtements comme les vêtements de celui qui foule dans la cuve. Vous voyez comment on écrase les raisins? Do you know what we're doing where we are just scratching the grapes? Vous voyez comment Bissap là ça tombe par terre et c'est rouge. Okay, when we are just like scratching some bisap leaves, you see that there is some red just spilling down to the ground. J'ai été seul à fouler au pressoir. Et nul homme d'entre les peuples. Il n'y a personne à côté de Il moi. était avec moi. Continue. So he said there was nobody at my side. Je les ai foulés dans ma colère. Je les ai écrasés dans ma fureur. C'est vrai. Leur sang a jailli sur mes vêtements. Les sangs des hommes est jailli sur mon vêtement. So the blood of men, of people, are just sprinkling on his garments. Et j'ai souillé tous mes habits. Car un jour de vengeance était dans mon cœur. Continue. Et l'année de me racheter est venue. Oui. Je regardais les personnes pour m'aider. J'étais étonné et personne pour me soutenir. Continue. Alors, mon bras m'a été en aide et ma fureur m'a servi d'appui. C'est vrai. J'ai foulé les peuples dans ma colère. Je les ai rendus ivres dans ma fureur et j'ai répandu leur sang sur la terre. J'ai répandu les sangs Sur la terre. J'ai répandu les sangs. So I sprayed their blood. J'ai répandu les sangs. Sur la So terre. I sprayed their blood on the earth. C'est sérieux. Hein? So it is serious. Le moment va venir, le sang des hommes va répandre sur la terre. So time will come where the blood of man is going to be spreading on the earth. Notez en bas. Okay, so just write it down. Jésus revient pour égorger les rois, So Jesus is coming back to behead some kings. les généraux, So generals, les colonels, so chief armies, les militaires. so militaries. Lisez Apotres chapitre 6 verset 15. So let us read in Revelation chapter 6 verse 11. Apocalypse chapitre 6 verset 15. So Revelation chapter 6 verse 15. Verset 15. Là, il est dit ceci. Les rois de la terre, Les rois de la terre, les puissants de la terre, les The grands, government of the earth, lis bien, les rois de la terre, les rois de la terre, the king of the earth, les grands, les grands, the great, les chefs militaires, les chefs the militaires, military troops, les riches, les riches, the rich men, les puissants, les the puissants, powerful men, tous les esclaves et les hommes libres, les pauvres et all the slaves on this free man, so poors and greats, se cachaient dans les cavernes et dans les rochers des montagnes. sans voir une vision que ces hommes-là sont partis cacher dans le trou de la montagne. John saw a vision where those people just Qu'est-ce qu'il went dit? under, saw the mountain Ils vont parler. Au verset hid 16. themselves there. Au verset 16. Il disait aux montagnes et aux rochers, tombez sur nous. Et de l'eau montagne, tombez ici. So they spoke to the mountains and the rocks, please fall on us. Cachez-nous devant la face de celui qui est assis sur le trône et devant la colère de l'agneau.
quelqu'un qui va s'asseoir sur le trône. Somebody's going to C'est qui? just sit on the throne. Il viendra. He will Il come. va s'asseoir sur le He's going trône. to sit on the throne. La Bible dit qu'il sera le roi de la terre. The Bible declares he's going to be the king of the earth. Il va nettoyer le gouvernement du monde. And he's going to clean the government of the world. Lui-même, il va établir son gouvernement So sur la he will terre. establish himself his own C'est government ce on the earth. gouvernement-là qu'on a besoin. And that is Maintenant, si je suis riche, and now, if I'm rich, si je suis puissant, if I'm powerful, un jour va venir, one day is going to come, ils vont me prendre pour dire they're going to tell me and say, qu'on va m'amener à quelque part. so they're going to just take me somewhere. Tu ne peux pas dépasser 120 ans. You cannot go over 120 Oh, il y years. a une vie de 1000 ans qui nous attend. But there is a life of 1,000 waiting for us. C'est ça que nous sommes en train de courir pour chercher. That is what we are just running for. Le monde n'a pas encore compris ça. The word has not yet understood it. Tout ce qu'ils font là, So what they are doing right ils now, vont laisser pour partir. they're going to just leave it and go. Il y avait un homme, So there was a man, et le président du Congo, so the president of Congo, Mobutu, l'histoire dit à cette époque Mobutu, so the story is que just Mobutu telling était us. le plus riche So de la Mobutu terre. was one of the richest men on the earth. Un jour, on l'a pris pour aller mettre dans les petits trous. So one day we took him and he was just put in a small hole. Il a laissé Zahir et Zahir continue. Then he left everything with the Il continue. y a un homme But there was a man qui s'appelle Oufoué. whose name is Et Ofwe, il a pris des milliards pour construire basilique. and he took billions of money building the C'est les Romains qui l'ont trompé. That is just rumors people who Les Romains l'ont deceived him. trompé que si tu fais ça, peut-être tu seras sauvé. So rumors deceived him and told him that Les if you do milliards it, you're de gonna be saved. basilique ne peut pas sauver quelqu'un. So billions in basilic cannot save someone. Il faut accepter la vérité pour être So sauvé. you might accept the truth for you to be saved. Un jour, on l'a pris pour le mettre dans le trou là. So one day they took him and they put it in the hole, in the grave. Je vais prendre un passage I'm going to take just one pour verse dire que Jésus vient chasser le roi de la terre. just to confirm that Jesus is coming back just to Si put away the kings of the earth. si vous voulez régner comme moi, If you want to reign like me, parce que la Bible dit because the Bible que declares les enfants d'Israël étaient en Égypte. so the children of Israel were in Dieu a Egypt. pris les Égyptiens, Dieu a pris les Cananéens pour construire Canaan. God took Canaanite people just to build Canaan. Il a fait sortir son peuple en Égypte. So he took his people out of Egypt Il a égorgé les Cananéens and he beheaded just Canaanite pour people. installer Just to send his people there in Israel in this land. les Cananéens avaient construit des maisons So these Canaanites just built some houses. et ils avaient travaillé, planté les vignes. So they worked there and then they planted some Dieu vineyards. va faire sortir son peuple en Égypte. But God just took his people out of Egypt. Il vient maintenant, Dieu va égorger tous ceux-là qui ont planté tout et construit les maisons. And then God came just to behead all those people who Et il a planted installé Israël. that house. Just to install De la même manière, And for that way. la Bible dit que Jésus-Christ revient. So Jesus is going to be back like Il est en that. train de prendre les présidents de la terre pour construire la So terre. he's just taking this president of the earth to build the earth. Quand ils vont finir de construire, So when they're going to just finish just building everything, il viendra. he will come back. Amen. Quand il va venir, When he's going to be back, il va faire la fête. it's going to just there's going to be a celebration. Vous notez à côté, la fête de Dieu avec les oiseaux. So what we're going to do is just the Lord Dieu va faire la fête avec les oiseaux. the Lord meals with the fowl of the earth. Lisez Apocalypse chapitre 10. Parce que quand je ne donne pas le passage, vous pensez que je parle de ce qui vient dans ma tête. So when I'm not giving you the verse, Apocalypse 19 verset 11. Just like kidding. So Revelation chapter Apocalypse chapitre 19 verset 11. Revelation chapter 19 verse 11. Apocalypse 19, verset 11. Oui. Yeah. Puis je vis le ciel ouvert. Jean a vu le ciel ouvert. So John saw the heaven opened. Et voici parut un cheval blanc. Il y avait un cheval blanc qui est apparu. And then appeared a white horse. Celui qui le montait s'appelait fidèle et véritable. C'est Jésus-Christ qui est assis sur ce cheval blanc. And the one who rode on this horse was Jesus Christ himself. Et il juge et combat avec justice. Jésus-Christ juge et il combat avec la justice. And Il juge qui? Il combat qui? he judges and fight with justice.
Mon frère, il combat qui? Il suit qui? Oh, my brother. Les faux prophètes. He's fighting against who? He's judging who? Les chefs de la terre. Ok. Les puissants. Lui-même il va expliquer. Okay, so the Bible is going to just explain. Continuez. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. Les yeux de Jésus-Christ étaient comme une flamme de feu. And his eyes were just likewise some flaming of fire. Mais si quelqu'un, on dit que quelqu'un, ses yeux rouges, c'est qu'il n'est pas content. If we are just saying, Hein? telling that somebody... Il est fâché. Jésus revient, il est fâché. Pourquoi il est fâché? He's angry. Pourquoi il est fâché? He's angry. And why is he angry? Continuez. Sur sa tête étaient plusieurs diadèmes. Sa tête était couronnée maintenant. So he has his head Bon, quand il était sur la terre, on a pris couronne d'épines pour percer sa tête. Mais quand il vient maintenant, sa tête est couronnée. So when he was on the earth, we take a crown of thorns and we put it on his head. C'est ça. And now he's coming back. Continue. There is a new crown that he's wearing on his head. Continue. Il avait un nom écrit que personne ne connaît si ce n'est lui-même. Jésus avait un nom écrit et personne ne connaît. C'est Jésus-Christ seul qui connaît le nom là. Son nom là c'est quoi? Il va expliquer le nom en bas. So Jesus Le nom là c'est quoi? has a name written that nobody knows, but himself, he knows it. Et il était revêtu d'un vêtement teint de sang. Il avait porté un habit qui est teinté du sang. So he got L'Ancien Testament dit qu'il porte un habit teinté du sang. Le Nouveau Testament dit la même chose. C'est lié. His garment was just like sprinkled with blood. That is what the Old Testament also testifies. And also the New Testament, so is doing his Ne testifying. dormez pas, hein? Vous dormez? Non. Alléluia! Son nom est la parole de Dieu. Le nom de Jésus-Christ est la parole de Dieu. So the name of Jesus Christ is the word of God. Dieu est la parole. So God is word. Si vous êtes dans une bonne église, cette église doit presser la parole. If you're in a good church, this church must Il y a preach the word. un faux prophète qui va venir pour dire que le Seigneur est avec vous, avec votre esprit. Les gens disent Amen. Ça c'est l'église. So these false prophets who are just coming like this, like communists, and the false prophet that just said, let the Lord be with you, and also that the people is replying, and with you also. Continuez mon frère. Alléluia. Alléluia. Les armées qui sont dans le ciel le suivaient sur des chevaux blancs revêtus d'un fin lin blanc pur. Les chrétiens qui sont assis dans le lieu céleste reviennent avec lui, il portait un vêtement blanc. C'est nous. La Bible dit dans Éphésiens chapitre 2, verset 1 à 4, nous sommes assis avec Christ dans un lieu céleste. Si Jésus-Christ vient, il revient avec moi. Et Apotres chapitre 15, verset 52. La Bible dit que nous allons porter un corps glorieux. À cette époque, je ne vais plus tomber malade. Le péché sera détruit ce jour-là. Ce jour-là, je ne serai pas fatigué. Je vais porter ce corps-là. Vous attendez ce corps-là. Tu es prêt pour attendre ce corps-là. Si tu veux porter ce corps-là, il faut quitter dans le catholique, protestant, assemblée de Dieu, Jéhovah de Jéhovah, toutes ces églises-là qui portent des noms, arrêtez de souffrir. Centre d'évangélisation. C'est qui non. Parole parlée.
paroles de Dieu. Amen. Anyone God sends tells the words of Il God. dit la vérité, mais la vérité, ça fait mal. He's not telling the truth, but the truth is just hurting. Il rougit les yeux, mais il ne casse pas les yeux. Get some, his hair is red, but he doesn't close them. Alléluia. Continue la lecture. So continue reading, my brother. De sa bouche sortait une épée aiguë. La bouche de Jésus est sortie une épée aiguisée. So from his mouth proceeding out a sharpened sword. Je le dis encore. Remonte verset 13. Maintenant, Non, Il a lu tout ça, il a déjà lu ça. Oui. Il a lu ça. 14. De sa bouche sortait une épée aiguë pour frapper les nations. Jésus vient avec une épée dans sa bouche pour frapper les nations. So Jesus is coming back with a two-edged sword coming out from his mouth to smite the nations. Il les pètera avec une verge de fer. Et il foulera la cuve du vent de l'ardente colère du Dieu Tout-Puissant. C'est ce jour-là que Dieu va s'effacer. Les gens disent Dieu est amour, non? And that is that day where people used to say that God is love, but that day God will be angry. Dieu est amour. Are you sure God is C'est le love? même Dieu d'amour qui a détruit Sodome et Gomorrhe. That is that same God of love who destroyed Sodom and Gomorrah. Dieu est amour. God C'est le même Dieu d'amour qui a détruit au temps de Noé. is God love. It is that same God who destroyed in time of Noah. Dieu est amour. Pharaon. Dieu a déjà ouvert la terre pour attirer les hommes vivants. Is God love? He also opened the earth to bury people alive. Ça se trouve dans Nombre 16. In Numbers in chapter 16. Dieu est amour. God is love. Acte chapitre 5, Dieu a égorgé des personnes. So in Acts chapter 2, God beheaded two Ananias et persons. Saphira. Ananias and Sapphira. Dieu est amour. God is love. C'est pas grave. It is not a problem. C'est leur Dieu qui est amour. That is their God which is love. Donc Dieu, il est amour, il ne s'efface pas. Therefore, God is love, but he didn't get angry. Tous ceux qui croient ce qui est faux, Everyone who believes that La everything fausseté, is wrong, la comédie, the comedy, les gens qui prient, ils invoquent le feu. those who pray and then they call upon Feu! fire, Feu! fire, Feu! fire. Non, Luc 9,52 dit qu'on ne va pas invoquer le feu. On the book of Luke, chapter 9, verse 52, it is said that there is no way for us to call upon fire. Chaque dimanche matin, il se met à genoux. And every Sunday, they're just standing. Seigneur, pardonne-moi. They say, okay, Lord, forgive me. Même dans le bus, j'ai péché. Even in the bus, I've sinned. Sur la route, j'ai péché. On the street, I've sinned. L'homme, il n'y a pas quelqu'un qui ne pèse pas. There is nobody who never sins. Seigneur, pardonne-moi. God, forgive me. Pardonne-moi. Forgive me. Oh Jésus. Oh, Jésus. Jesus. Pardonne-moi. Oh, Jesus. Tous ces gens-là seront égorgés. All those people is going to be beheaded Parce qu'ils ne savent pas que Jésus-Christ a versé son sang sur la croix. because they didn't know that Jesus Christ Et Jean poured chapitre- his blood on the cross. Jean chapitre 1, verset 29. And in John chapter 1, verse 29, Jean-Baptiste a dit, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. John the Baptist said that there is the Lamb of God which takes away the Jésus a ôté le péché ou il n'a pas encore ôté. Il a ôté. Mais pourquoi confesser le péché chaque jour? Chaque jour, chaque jour. C'est des faux prophètes. knowing that Jesus took away the sin of the world. How come that people continue confessing the sins? Those are false prophets. Hébreux chapitre 10, à partir de verset 9 à 10, On Hebrews chapter 9, verse 9 up to 10, la Bible dit que par une seule sacrifice, par le sacrifice que Christ a fait sur la croix, il nous a sanctifiés une fois. the Bible declares in Hebrews chapter 10, verse 9 up to 10, that through one sacrifice that Jesus did on the cross, He has sanctified us once for all. Verset 17 et 18, Dieu dit, et je ne souviendrai plus de leurs péchés. Je ne souviendrai plus de leurs péchés. Je ne souviendrai plus de leurs péchés. So on the verse 17 up to verse 18, so the Bible declares that God will no longer remember
about their sins. He will no longer remember, he will never remember it. Le Dieu qui t'a créé dit que par le travail que Christ a fait sur la croix, il ne va plus souvenir de tes péchés. Et maintenant, toi, tu souviens de tes péchés, tu confesses. Tu confesses ton péché chaque jour. C'est écrit où dans la Bible? So, the God who created you say that through the work that Jesus did on the cross, he will never remember about your sins. So every day then you continue confessing your sins. But what do you think about? Continuez. Mon frère, la fête de Dieu avec les oiseaux. Verset 16. My brother, just Verset 16. the Lord's meals with the flowers of the air, Nous sommes verset 16. with the birds. Il avait sur son vêtement et sur sa cuisse un nom écrit. Roi des rois et Seigneur des seigneurs. Ceci est roi des rois, Seigneur du Seigneur. So Jesus is King of Kings and Lord of Lords. Oh, il y a des rois sur la terre. Knowing that we have Il y a des kings seigneurs sur la and terre. lords on the earth. Est-ce que les gens vont accepter qu'il règne? Do they accept to reign? Qu'est-ce qu'il va faire? What is he going to do? On s'opposait. Verset 17 maintenant. So let us read on verse. Lis ça bien. Please. Et je vis un ange qui se tenait dans le soleil. Ça dit que j'ai vu un ange qui est dans le soleil. So John said that I saw an angel standing on the sun. Et il criait d'une voix forte, L'ange criait d'une voix forte. And he cried of a loud voice, disant à tous les oiseaux qui volaient par le milieu du ciel. Il dit à tous les oiseaux, and then he's speaking vous to êtes où? all the birds, all the birds. Rassemblez-vous pour le grand festin de Dieu. Rassemblez-vous, je vais vous donner la fête. Just come and gather, cluster. I'm going to give you the Lord's meal. Continue. Just go ahead. Ok, pour le grand festin de Dieu, afin de manger la chair des rois. Afin de manger la chair des rois. Les rois seront égorgés ces jours-là. So that you could eat of the flesh of the kings, because the kings of the earth is going to be beheaded on that day. La chair des chefs militaires. Les chefs militaires So seront the égorgés flesh ces of the jours-là. military chief, they're going to be beheaded on that day. La chair des puissants. Les puissants So seront égorgés those ces powerful jours-là. men, they're Alléluia! Je ne vais pas encore finir. it's not finished yet now. La chair des chevaux et de ceux qui les montent. Ceux-là qui font la guerre seront égorgés ce Those jour-là. who use just to lead wars is going to be beheaded on that day. La chair de tous, libres et esclaves. Tous les livres, esclaves, petits et grands, All of them, petits et everybody. grands, So the slaves and the free men, so great and small, seront égorgés ce they're going to jour-là. be beheaded on that day. Continuez. Et je vis la bête. J'ai vu la bête qui est Satan. So I saw the beast, who is Satan, Et les rois de la terre. Le roi de la terre se sont rassemblés. and the kings of the earth. Rassemblés So pour they faire just la gathered guerre up. à celui qui était assis sur le cheval blanc et à son armée. Continue. Yeah. Okay, go ahead. Et la bête fut prise. La et, bête fut prise. et avec elle le faux prophète. So Le faux the prophète beast, seront pris ces jours-là. the Pape. beast was caught, and his false prophet. Le faux prophète là c'est Pape. Pape. Ce jour-là, on va prendre Pape ce jour-là. Voilà. That false prophet is the Pope. That day is going to be caught. La bête fut prise et avec elle le faux prophète qui avait fait devant elle les prodiges par lesquels il avait séduit ceux qui avaient pris la marque de la bête et adoré son image. Continue. Okay, go Ils ahead. furent tous les deux jetés vivants dans les temps ardents de feu et de soufre. La bête, la bête qui a amené la marque 666 et le pape qui est le faux prophète, les deux seront jetés où? Dans l'enfer. So the beast and the false prophet who brought the mark 666, then both of them, they're going to be caught and then cast into the hell, into the fire. Et les autres furent tués par l'épée qui sortait de la bouche de celui qui était assis sur le cheval. Et tous les oiseaux se rassasièrent de leur chair. Et les autres furent égorgés avec l'épée qui sortait de la bouche de celui qui est assis. C'est-à-dire que Jésus-Christ vient, il va les égorger. Les oiseaux vont manger les corps. So, as for the others, they were just beheaded by the two-edged sword coming, proceeding out of the mouth of Jesus Christ. And then the fowls of the earth, the birds, will
and eat of their pleasures. Quand il va les égorger, est-ce que vous serez content? So tell me, when Jesus is going to behead people, will you be happy? Madame Beba, tu seras content? Psaume 58, verset 11. So let us read on Psalms Psaume 58, verset 11. 58, verse 11. On va voir quand il va les égorger, est-ce qu'on sera content? So we're going to just make sure whether we're going to be just happy when Jesus will behead them. Psaume 58, verset 11. Psalm 58, verse 11. Psaume 58, verset 11. Le juste sera dans la joie. Nous les justes, nous serons dans la joie. The righteous will be in joy. À la vue de la vengeance. Quand nous allons voir Dieu les venger, So at the sight of their revenge, Il baignera ses pieds dans le sang des méchants. nous allons laver nos pieds dans le sang de so they will wash their feet on the blood. Continue. Ok, voilà. 12. Verset 12. Et les hommes diront. Et les hommes diront, And people will say, c'est vrai. that's right. Il est une récompense pour le juste. C'est une récompense pour nous. So God is a reward for the righteous, for the just. Oui, Yes, il est un Dieu qui juge sur la terre. C'est un Dieu qui juge sur la terre. it is God which judges on the earth. Mes frères et sœurs, My brothers and sisters, restez tranquilles. so stay cool, calm, and relax. Vous voyez, aujourd'hui, le monde ne connaît pas Dieu. You see nowadays, the world doesn't know God. Ils n'ont pas le temps pour Dieu. They don't have time for God. La parole de Dieu passe So the word of God is just passing away. et ils résonnent avec leur tête. And they are just reasoning with their head. C'est de la même manière qu'ils ont fait au temps de Noé. And that is what they did likewise in the time of Noah. Le jour viendra, The day will come, ce que vous voyez, and what you see now, vous allez revenir ici au Gabon, we will come back here in on ne Gabon, va pas trouver quelqu'un. and we will not find nobody. Vous trouverez que le terrain est vide. The ground is going to be empty. Zacharie 14, verset 14 nous dit, So Zechariah 14, verse 14, si Jésus revient pour les égorger, if Jesus comes back to behead them, nous allons rentrer dans leur maison pour ramasser l'or et les vêtements so et l'argent. we can enter the house to collect money, garments, and everything. La terre c'est pour nous. So the earth belongs to Jésus us. viendra pour nous faire justice. So Jesus will come back just to bring Voilà the pourquoi vous devez righteousness rester for us. attaché à la vérité. That's why we must be cleaved to the truth. Ne vous mélangez pas avec la fausse You doctrine. don't mingle, don't mix with the false doctrine. Les faux prophètes qui disent des choses Those false prophets who say pour things séduire les gens, ne vous mélangez just pas to avec deceive eux. people, don't mix with them. Restez seulement attaché à la parole. Just to stay cleaved to the word. Jésus viendra vous rendre justice. Because Jesus is going to come back just to make you right. Que Dieu vous bénisse.